istorya at mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon. Nasamuy ang pagrespeto giraray sa lambang miyembro ka na sosyudad asin kan familia. Kasabayan pangapudan ta asin padagos na pakimaherak na iligtas man kita o kaya itong mga inagihan po kan bagyo sa norteng parte kan Pilipinas makarecover man tulos. Sana dainin na nadanyaran na buhay. And padagos kitang magpangadji na ining nag-aadang-adang na maraot na panahon sana matunaw man lamang na or kung da'i magluya or kung da'i kumibrada umitaas ning todo. Siyempre, pasalamat kita sa mahal na Diyos. Perme asin manarig. Sana po iguananin na marhay na resulta so maghapon niya tong pagtrabaho, paghinguha, pagsakripisyo, pagdiskarte, asin iba pa sa pagikan padagos niya tong pananarig kay mahal na kagurangnan ni Kristo asin pagpapasalamat sa satuyang kagurangnan. Mantang kamo dyan nagmimerienda. Bicol Target man tabi naglalaom na dakulman so natada pang gustong magdangog asin sabayan nindo kami lamang sundo alas 5 hapon. Katuwang tadyan ang tropa kan Mega Force Patrol. Sa Master Control yaon dyan ang samuyang Chief Tech no less than the big man himself. Chief Tech Ramir Tanay. Mantang yaon dyan sa newsroom ang grupo sa padagos na pagsumada kan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Nakakadarog niya to kung iguanin major newscast asin news break sa DCGB. Nakakabara sa dyan sa DCGB News Online. Ang nanginginot dyan, News Director Mardela and si Madam Sia Leron, si Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios. Sa IT, may broadcast man kita worldwide, netwide, haloy ng panahon. Sabay na nadadangog sa radyo, nahihiling sa internet, DCGB News Online, si Jerome Nico Martinez. Ako mapon sa indong servidor sa radyo, an sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon. Hali sa Pilipinas, su mga nag-arantabay sa inman na parte kan nasyon asin kan kinaban. Kishare man lamang an sa muyang broadcast ng aning dakol kitang matudaning serbisyo asin informasyon. May mga dagdag na kitang istorya hali dyan sa luwas aramonta ang bungkaras kan informasyon dara ni Karen Nicole Ala. Karen Ala on the spot report. Aramonta daw ang istorya ni Karen. DZGB on the spot report. Karen, good afternoon. Please go ahead na. Thank you very much, Tabi Sir Pio. Makakaibahan ka sa linya, inkargado ngunyan kan apsimo na si Mr. Roderick Mendoza. Dahil paminatapos pamansana, so ginibong emergency meeting kan gobyerno probinsyan kan Albay sa pagpreparar kan nag-adang-adang na tropical depression upong ngunyan Tabi Sir Pio, bawat ko na sa nang tauanin oportunidad ang inkargadong makapagtaunin opisyal na pahayag, plano, asin abiso sa probinsya, partikularmente duman sa mga pigkukonsiderar na high-risk na lugar sa lahar atin sa tubig baha. Sir Roderick Mendoza, si Sir Pio Fernandez Tabi, nasa ibong na linya. Hello, Manong Pio. Yes, Manong Rick, marhay na hapon tabi, sir. So, Good afternoon. Opo, ano ang latest kung iguananin advisory official na ilinuwas or iluluwas pa sa natabi? Madangog kami, go ahead po.
As to the advisory, mahalat pa lang kita kang mga developments katong bagyo. Ang pigibutang ngunyan na aldaw, ngunyan na hapon baya. Inventaryo ta so preparasyon kang kada opisina na miyembro kang PDRMC, pati sa mga paghahanda ninda, as in mga equipments or personnel na kaipuhan tayong kaso magdagos-dagos ining bagyo tabi manong Pio. So iyo pa lang, duman pa lang kita sa stage na ito, iginbendaryo ta, and then sabi ko sa inda, stay tuned for more instructions and advisories pertaining to the upcoming na bagyo kung sakaling magtuloy-tuloy, pag-igwa na pong mga additional informations from Pag-asa tabi. Sir Manong Rick, ano tabi so nagluwas na major concern kung igwaman duman sa pagtripon, partikular sa pag-inventaryo kung igwaman, and paano ta ini susolusyonan mantang igwa patabi ning lead time in connection digdi sa nagadang-adang na maraot na panahon? Go ahead tabi. Number one manong Pio, ang tigres kang Coast Guard, ito bagang oras na pag-issue kang, so timing kang pag-issue kang Pag-asa ning abiso o warning, pag-raise ning signal number, dahil may nagkataon daw na sa Rombes, naghalik na sa vessel, nasa tao na kandagat, napahalik na nila, saka palang nagduwas so Pag-asa ki warning level kung signal number araw kayo sa Pag-asa. Kaya nag-request nila na kung pwede i-timing man po duman sa pagkuamang kang mga vessels sa mga puerto, tangani manday man sinda mapatabi, maalanganin pag-issue kang hold order ninda kung day mo na, kung no sailing mo na. Iyo mananggad tabi Manong Rick, it's a concern ta igwa baganin man iba-ibang schedule ang pagbiyahe kan mga ferry boats and iba pang mga pampublikong lunadan pang dagat na paminsan halimbawa igwa ning schedule na alas 6 an aga or alas 5 an maagahon, duman sa bulletin na alas 5 ang aga na pigpapaluwas kan Pag-asa, clear pa. Pag abot sa alas 11, nasa lawod na su binuhian na pinag-clear nga nita, pinalarga kan PPA, kan Coast Guard, taday pa man, dispwes ito nagluluwas man su signal. So, papaano yan, tabi, masusolusinan, taso Pag-asa baga igwa maning scientific basis ka yan. Papaano yan mangyayari tabi, Manong Rick, duman sa hururon, kung na-reconcile tabi iyan? Go ahead tabi. Abisuan ta po si Pag-asa, and then brought out niya po ito sa higher management ninda. Ang na i-reconcile ining mga bagay na ini Manong Pio, makukonsidera ninda sa pag-issue bago pa sinda mag-issue. May mga considerations na dapat nagibuhon, like itong concern kang Coast Guard. I-consider na po ninda pag abot mo niya na pagtaon ng signal tabi. So iyon so consensus kang grupo sa main issue number 1 ay na nagluwas. Ta halimbawa so pakatanduan is baga Manong Rick, nagpapasiring man kita diyan. Igong minahaling alas 6. Iyo tabi. As early as 6. Mabuyo kung sakaling man. Pero pag halin din ng alas 6, igwa nang linwas na bulletin na alas 5 clear pa. Iyo tabi. Dimas next bulletin will be 11. So iba ka nakaabot na duman, saka pa sa naman nag-raise nin signal. Yan ang concern tabi. Apo, pigkwata po ito, linaw ta sa Pag-asa na kung pwede, i-considera ninda itong mga bagay na iyan. Amenable man po sa Pag-asa na i-consider ninda po itong mga bagay sa pag-issue ninda tabi. Okay. Ano pa tabi so nagluwas na concern if ever na igwa pa, and paano ini nagkaigwanin na susolusyunan duman sa hururon? Opo, nag-raise man duman ki dapat na resolusyonan itong masarawag na in kaso kaipuhan ninda ki evacuar kung kulang sindang mobility, and then sabi may duman sa pag-ururon,
yaon naman baga po so yaon sa mga sa tuwing engineering sa DPWH saka so may mobile mobility baya na capability ang uniform personnel. Nag-committer man po sinda na maayuda po naman bako lang sa Masarawag o Ginubatan kundi sa gabos na mga munisipyo na mga IPO mag-request kantindang serbisyo tabi. Was there ever a consideration, Sir Manong Rick, na signal number 1 pa sana sa Masarawag, pwede na sindang ipaibakwar preemptively ta maski bagabako panghalang kaon signal kung gulpian volume kan uran so characteristics kan bagyo kung halang kaon volume kan uran baad maapektaran na sinda. Was it considered tabi? Iyo tabi, number 1 yun sa pag-consider na preemptive pa mangyari sa to yung strategy. Sabi nga ni Kasubago, narin nga ka ma-issue kang advisory. Sabi ko ang pinaka-late na maka-issue kita kaan Webes na aga. Pero bago pa kaan, kung pwede kong malinaw na so mga parametro, pwede na po kita mag-issue ki either na mag-evacuate or kung ano pa man na instruction sa mga constituentes tabi manang piye. Pero we zero in sa Masarawag, Manong Rick, Sangon yan dahil yung bagay ito paulit-ulit na permit ang pag-evacuate sa as of the latest. Pero ang template pa po sa kabilugan na ini, ang template ay itong Typhoon Christine. Dahil kung maramdaman baga po ang mga tao, template lang siya dahil bigla baga po itong naglangkaw sa tubig dahil tulos na deploy sa tao dahil na makakaabot ang mga equipment and then personnel dahil sa paglangkaw kan tubig. So sabi mi, i-consider sa tuwing paghahanda mo niyan, considering man kayo mangyari, kaya malamang may mga pre-deployment na mangyari kung sakali man. Pre-deployment and preemptive evacuation. Iyo po, tabi, Manong Pia. So that would be uniform na tabi gayud, Manong Rick, na ipapaluwas sa if ever sa Webes tabi? Iyo tabi. Ang pinaka-late na kayan, Webes na aga, pero bago pa kayan, kung malinaw na talagang paabot na ining peligro, so mga Miyerkules, may mga maluwas na kitang mga abiso. May movement na. Apo, tabi. Oho. Now, ano pa tabi? So, nagluwas na concern, Major? Duman po sa parte kang Aleco, kung sakali baga may emergency, palamta sa Aleco, kung pirat ba talaga ang mga teams na nakahanda yan sa indang opisina para sa kada munisipyo. Sabi nila, may mga duwang team kada munisipyo na nakahanda para po din sa mga emergency na iyan. And then ang pangadwa kong hapot duman sa Tagaleco, arin ba talagang telephone number ang functional? Wala may masimbag na Tagaleco na may makukuang kasimbagan sa mga publiko kung in kaso may emergency request sinda. Promesa man sinda po na ipapaluwas ninda yan sa media by tomorrow. Kung arin talaga ayan na sabi ko, siguraduhin niyo po, maasa po ang mga tao sa digdi pa sa nanganin niya ko sa council meeting. Dakol na naghapot. Tayong kaso baga niya ko, may mga beses na naputol ang kuryente o may talagang emergency na nagkikitay-kitay si Alambre, paano sila makaapod sa Indo? So, nagpromesa man sila na sa aga nga ni, inuluwas nila yan, buda isusure niya na may ma-responde talaga pag-arap kayo ng mga emergency. May ma-responde sa paagikan pagsimbag buda pag-deploy nin tawo. Opo, Manang Pia. Opo. Was there a chance na maihapot ingka supra kaso dahil taman pigahagad agyan talaga kita kan bagyo kun pirang aldaw ako konsumuhon bago makakabalik at least ning supply ning kuryente sa major areas, mga sentro kan mga munisipyos? Itong sa bagay na iyan, dahil nga categorically na simbag, para siguro, wala sa level niya ang ang nag-attend kaya, pero representative lang ito kang management.
wala sa level niya, but i-clear out danin da sabay yan sa aga tayo mga araw kayo na mga detalyes man ng tiyo. O da nag-pledge man sila na may paghahanda silang gigibuon para sa paabot na bagyo. Opo. Any other pa na nagbutwa, you have the the time tabi. May mga agencies man duman na naghapot kung pwede pa nindang idagosto sa indang mga activities sa Webe o Biyernes ta total ngayon wala pa man ki-definite na ano. Sabi ko, ang pinaka magayon kayan, i-cancel na nindo, i-postpone na, i-pa-next week na nindo. Ini na kung paabot na ining bagyo, maglaong man siya magdai, basta handa kita na nagbuwara. Ado ta ang mga katidaadan na mangyayari kaysa sa Ido de Agosto ko nindo, mabubuyo sa mga tao. So, mas maray nang i-postpone na mo na nindo dahil may pig-antisiparan kitang paabot. So, ini, pwede tanang iluwas as an advisory na sumay mga naka-schedule na events poon Huwebes, Sundo, weekend, Sabado, Domingo, kanselaro na. Iyo tabi. Mas maray na po kaysa sa maabutan kita ning mawaran kitang oras na magkansela pa. So that's an official advisory na ngunyan Manong Rick tabi coming from you. Tadakulin mga naka-schedule man agad ng mga aktibidades kanselaro na yan. Now, saro pa Manong Rick, may I cut short kung ikaw kapang na concern na nagbutwa, ining supaan ta ma-minimize supag para arabot pa kan mga pasahero na daiduman na pupugulan sa mga bus station sa Manila na dai man nakakasabot na may signal digdi, dai makakabiyahe sa mga ferry boat pasiring sa Masbate and pasiring sa Catanduanes, digdi sa tuya nabubugtak an sa indang buhay sa peligro sa mga pantalan. Nagbutwal ang concern ay na ma-minimize o kung dai man matalagang mapreventara na iyan, over? Iya po. Iyan na parte na iyan Manong Tiyo. Brought up na iyan duman sa higher sa Office of Civil Defense at promesa man sinda na abisuhan po itong itong protocol giraray na dahil na magpalarga hali sa PTEX or hali man sa kung na Pandakan Manila tanganing dahil na mapuno man ang yaon ng sa Bicol tabi ng mga pantalan. It's been there hanging for so long a time. Iya po. Naghalat kami kasubag gumanong yung representative from LTO siguro kaya lang Mayo kaya sa aga para iyan first thing in the morning sa iyan po aapudan ni o susuratan tanganing ma-reiterate po ito duman sa Manila na araw kayo ang predicament digdi pag may signal o may bagyo na paabot. Yan, very well said tabi Manong Rick. Tadai pa na perfect ang template kayo buda ang operational aday pa na institutionalize ang operations diyan permi nangga demi naabot pa sa gatos na mumugtak sa peligro sa mga pantalan and diyan sa in fact diyan sa Pasursugon sa gilid sinakang kalye so mga biyaheros. Opo, iyo Manong. Oo, kung paano yan mapreventaran Now tabi Manong Rick ano ang mga dapat pang masabutan mas maray na igwa pa kitang lead time na halawig. Go ahead tabi. Actually, ang sa tuyong Pikibo, gabos preemptive measures dahil may may urgent na kaipuhan para maghanda kita dahil po naman sa nahiling tang abiso kan sa tuyang weather agency na Pag-asa. At the same time, in-anticipate naman so posibleng mangyari kaya arog kanyo kita ka advance kan sa tuyang preparation. So rest assured po mga albayano na mga ahensya na dapat na magprepara lalong-lalo na sa indong PDRMO, PDRMC sa pagi ni Governor Noel Rosal, nakahanda po kita hanggang duman sa health sector, sa logistics, and then sa iba pang mga sektor na dapat na paghandaan ining bagyo tabi Manong Pio.
Saro na lang Manong Rick, if igwa ka mo tabi nin pwedeng maisimbag kay ni na ma-encourage ta so mga yaon baga sa Facebook na ang ipag-share so pag-asa ba kung so kung ano-ano takadakol na baga dyanin mga Uro Weather System Bureau sa Facebook na iyon ang ipinagkukunyan, iyon ang ipinagsishare. Iyo nga ni. Oo, paano, how would you reconcile on it? Tanganing mas malinaw tabi Manong Rick. Go ahead. Oo, sa mga nakaantabay po, as in duman man sa tuyang mga MDRRMOs, and then sa gabos na mga barangay official, ang official na warning agency dito po sa Pilipinas sa mga bagyo, iyo po ang Pag-asa. So iyan po, diyan lang po kita magkuaki official na mga abiso. Dahil po kita magduman sa ibang mga kung anong nagpo-post sa Facebook para po safe man po kita and then legitimate ang mga impormasyon na patuyang makukuha na talagang sigurado kita sa legitimate man na ahensya kang gobyerno na in charge sa pag-warning as in pag-abiso as in charge sa tuyang kaligtasan tabi Manong Pio. Takadakol na baga dyan ng mga weather sites na may Tagalog na nag-a-analyze na, nagpo-forecast na. Sa social media kaya repost pa ng repost. Minsan nag-a-analyze na. Iyo nga ni. Medyo difficile po ini. Baka imbis na sabi nga ni Boss Frederick Casubago, imbis na makatao ka ng ano yan, abiso as in maibsan so takot kang namamanwaan, nagkaigo kalugod ki kalituhan o nalibong nalugod sa mga tao, dahil nalugod na sunod so dapat nasunodon as in ng worst kayan kung may madiskredo. Who will be held accountable kung sali duman sa mga kung ano-ano bagang igo na dyan Philippine Weather System, igo na dyan kung ano-ano na kung sisay-sisay. Mario Joseph Sige tabi Manong Rick, kung igo ka pang gustong idagdag, go ahead. Salamat tabi sa giraray Manong Pio sa DCTV at sa patuyang mga kay Manwa. Padagos lang po kita maghinanyog kang mga additional na abiso, advisories, and then bago po mag-abot ang Webes nin aga, siyempre may mga ipapaluwas kitang abiso kung ano na mga development patungkol dito sa bagyong tigahalat-halat ang would-be named Opong. Thank you, Tabi Manang Pio. Salamat, mabuhay. Ayan, tabi Sir Pio, na magkapirang ng istorya duman sa ginibong PDRRMC emergency meeting kan gobyerno provincial kan Albay in anticipation sa tropical depression Opong. Karen Ala, DCTV News. Thank you so much, Karen. Kasabay niya to si Manong Rick, Sir Rick Mendoza, ang enkargado po kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Karen Ala on the Spot Report. Kumpadring Al, medyo standby muna ta nakautang kita kay Chief Tech Ramir ikan priority oras Pilipinas alas 4:35. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Sige Tabi, thank you so much Chief Tech Ramir, and standby muna yung news team sa luwas, si Compadre Albuda, si Angel, and Chief Tech Ramir, utangon ta ang oras diyan sa tuwing mga hanap buhay ta. Na contact niya to si Assistant Regional Director Vincent Nato kan LTO Bicol. May kinaaraman sa mga natokar niya to, interview niya to kasubaw kay Sir Rick Mendoza, enkargado kan APSEMO, mga preparasyon sa nag-adang-adang na maraot na panahon. ARD Sir Nato, Sir Vincent, maray na hapon si Pio po kan DCGB, pero on air na Tabi. Maray na hapon Tabi sa imo asin sa mga naginanyo kan sa indong programa. Na-tsempuan ta na nakamonitor kita sa indong istasyon habang gibiyahe ng pasursugon. Nadangog ko duman na nagkigwang meeting ang APSEMO. Katatapos lang din po kasi kang meeting with RDRRMC ang gabos na mga agencies kang gobyerno in preparation digdi kay Typhoon Umpong. Sa parte po sa lado po ang Land Transportation Office, nagda-drop na po kami ng endorsement letter to DOTR for the cancellation of trips going to from Metro Manila going to Samar and Catanduanes, Masbate. Opo. Iyo man maray na nag-apod katabi ARD Sir Vince iyon ang sabi tangani kasubago, day pa na perfect, day pa na institutionalize, still dakol pa ang nakakalusot Tabi na mimiligro ang buhay diyan sa pantalan, sa mga kalye, so mga biyaheros na nakakalusot, day talaga napupugulan po. What seems to be the problem and how do we address it Tabi, ARD Vince? Well, salamat po sa hapot na yan Pag ginadalan po kayo ang Marlica, lalo nito nagpapasing from Manila na nag-aaging Marlica, Albay to Sorsogon, Sirming Matnog. Sa sarong oras po kahit ang mag-count ng at least 100 to 200 vehicles. Kung kukuhaan mo yan bilog na aldaw sa loob ng 24 oras, hinibo talagang macros. Tapos, based sa study, ang hapoton mo dyan kung saan nasindang hali, bakong 100% halisin ng Manila. Ang iba dyan kung Pangasinan, La Union, Batangas, Quezon, ang iba hali pa ng Tragay. Itong mga bihikulong di mo maintindihan Tano kung mapasarahin sinda. Anong pangduwa? Primero, pangduwa, yan man pong di mo naka-standby sa to ng mga otoridad na pigbabawalan ta na pong mag-proceed sa area. So, di mo man mataraman, may makatagasan kang payo, kundi talagang kulang sa informasyon sa mga publiko. Yan po sa mga pinagpigadalan sa mga bagay na yan. Ang pagtuloy pa pala pagka nagbaba po kitang advisory, nakabot siya na po kasi na dumaning perang percentage na yung mga public bus or kung ano pa. Tapos ang sarap pa dyan, ang day talagang mapugulan si mga biyahero, itong mga 10-wheeler trucks, itong mga Dracula. Day talaga wala man yan ng direktang access
sa government, kundi nakaasa yan sa padalagan kang kumpanya. Iyon. Yan Oo. po ang ano, tapos, makasagasa po talaga yan, mas anong mangyari di oras po yan eh. Tapos Oh. delivery. Okay. I got your point. Itong sa mga may definite na bus station, PTEX, Cubao and other mga bus stations, pwedeng makontrol ito to a certain Control degree. po yan. Kontrolado tayo, mga makontrol. problema yan. Oo. Pero igwa pa man giraray nakakalusot as well na maski puro pa ARD tabi. Then Ang nakakalusot dyan 100% sa mga kolorum. colorum. Yun. Okay. Now, ini talaga ang problema sa mga biyaheros itong may mga epektos kumbaga. Tada yan yung Tama definite po. na yung definite na istasyon. Wala yan. Talagang ano po yan, masagasa yan. Nako. Dahil man nakakasabot ito sa Manila walang signal, sa Bulacan walang signal. Actually, yan Oo. po yan po ang perming tinataram nila pagka duman sa estadyong Ginibo Oo. yan permi ang rason na dahil may mangyaaram pag may digdi maura na palan. Naku. Dahil may aram may bagyo palan. Oh, so Kasi na kayan. shall we take it as it is na tabi ARD? Sabi mo kay punta ma-institutionalize ining sitwasyon dahil Po. permi na lang araw kayo permi lang kita naabot sa bagay niya ini. Well, ang po kayan, siguro ito bagang NDRRMC na nag-alert sindang may makusog na oran, may araw kayo baka pwedeng makikoordinate kita duman na may mga alerto man na araw kayan sa abot kami may abot kayan sa algorithm Opo. na kung sa'yo itong maraot na panahon na yaon ka duman or perang kilometers ka maagi dyan, dapat dinaalarm ka na don't proceed. Yun. Oho. Iyan ang pinaka-the best dyan kasi gabos may cellphone Iyo. Kaso, ang iba, may kapatid cellphone, iba man ang sinesearch. Baka man ito kung ano na mga abiso sa tinampo. Yun na nga ni. Duman sa abiso namin na flash baga yaw na duman na kung mabiyahe ka mo pasiring sa lugar na ni, dahil nata may signal dahil biyahe duman na transportasyon. Yun. Tama. Dapat arog po kayan. Iyo man ang Kaso, ganun. oo. Yan ang nahiling kong sarong solusyon dyan sa bagay na yan. Sabi ko nga gabos naman po may kapot na cellphone. So pag nag-alarm ito, aram mo nang may abiso. Oo. Kung dahil na abisuan ng tultol, kitaan masa para kan pag-responsibilidad. Kan kaligtasan. Actually po, ang sitwasyon po sa Pantalan, sa ining mga nakalista mga nagka-cancel ng trips. Baka naman mo po itong grabe talagang pareho kang dati. Ngunyan, medyo upa naman siya. Kaso, yan po, pagka naistakan kita dyan ng mga harlaba na trucks, pagka pira-pira yan, hazard po kasi yan Yes, totoo. na naka-standby sinda dyan. Ang primero dyan, hazard. Number 2, ang salud. Yes. Sa inyan kung pirang daw yan mababawi ang pag-cancel ng trips, human sinda dyan ma-stay. Tapos, pang tulo dyan, ang seguridad baga, kung maano sinda dyan, o ang pagpakakan kang LGU, nagagastos imbis na may tabang ang LGU sa diring lugar, nagagastos po dyan sa mga standard. Precisely. Oho. Tapos ang pang-apat po dyan, nahiling tang diferensya, nga nito, nasa notes ko kayo ito. Opo. Ang sarong nahiling ta dyan na diferensya, nagkakalat Nagkakalat simnanin kung ano-ano dyan. Bugwaralat lang pati. Iyo. Oho. Yung sanidad. Yaon na dyan. Okay. Ngayon ang mga yan po ang mga major concerns na nahiling ta dyan. Although yan na area po kang Matnog, 4 lanes na siya. Tapos may mga measures na naginibo, pero not enough. Kasi sabi ko nga, bigkaram kung perang daw yan Ang extent po, dahil man siyempre kakayanan kang LGU and Provincial Government of Sorsogon na yan. Dahil man tinaron. Iyo. And they will not stay there bako sa nasa durasyon kan bagyo kundi after pa kan bagyo taday tasabot kun nagpa-pile up sinda dyan day man maakomodar sa biyahe tulos-tulos gabos. Yes, exactly. Pagbawi kang signal, mas bulyo ang bubuhian, mas madakol po siya. That is true. Baging digdi sa Pantalan man kan pa Katanduanes.
So diyan sa Ayun po, Tabaco. totoo yan. Mhm. Bali po, nag-hold kita, di wala ng signal, nagpaandar ng barko. Pala po yan, mas madakol siya. Dahil may oras ang barko eh. Yes. Mas madakol din po ang pila. Then here comes na naman, so regular ng biyahe. Yan, opo. Actually, araw po kayo na nangyayari. We hope na ma-perfect na in soonest ARD Vince. Ano po? Dapat talaga na matagan nining pansin. Dahil sunod-sunod na eh. Ayaw na naman kita sa panahon kang paragyuhan. Tapos pag January, February, ayaw na naman itong ang dala ko lang balod, warang bagyo, pero di makatravel, tadala ko lang ukol. Iyo. Mhm. So, tama ba so pag-recall ko sa aga, masurat ka mo sa Depensa Civil? Actually, ngunyan po, sa DOTR po, dahil DOTR. nagkaram na po ang RDRRMC na mag-take action na ang Transport Agency, LTFRB, LTO, na yun nga, pag-letter na kita, ipaabot ng information na RKN. Parang tomorrow morning, o tomorrow evening po, mataas ang signal sa somewhere in Samar. Yes. Tapos Thursday, 11 or Daytaram, depende sa irokang bagyo, baka po magtaas na din ang signal sa Bicolan. Mhm. Now, Kung nangyayot po mag-signal sa Samar, cancelled na po ang Matnog. correct. Day na makahali ang mga halidig sa Patay na po, wala na yan. Okay, jumping off sa araw ka na statement, ano ang abiso kan LTO sa paagi tabi nindo sa mga biyahero and mga bus companies? Go ahead, tabi. Otro ko po, magkakaigwa na po ng signal ang Pag-asa by tomorrow afternoon or late night, and then ang masunod po kaya Thursday, depende sa takbo talagang kang bagyo. Once po nagbaba na ng signal yan, mapundo na po ang biyahe kang barko. Pag nagpundo po ang biyahe kang barko, madakol ang biyahero sa area, which is kay po ang taiwasan dahil magi po ang bagyo dahil maninagad. Baka dyan po mag-agi ang bagyo, maapektaran kita, saan kita maturog, saan kita makakakan. So mga pang-everyday na nagibuon, yan mga pangunta dyan. Kaya ngunyan po, sa pagi kang programa, kang GCGB na sana makabot din sa mga biyahero na dahil na po mag-proceed po tomorrow. Sagod na babawi po ang signal sa parte kang Matnog, Birak, asin Masbate, makakadagdag lang po kita sa pila or kahalabaan kang may stranded sa Maharlika Highway. Iyo, tagkon ko niyan, makabiyahe pa sinda, taday pa nga signal. Problema kung abutan na sinda ding signal. Yan po ang Yeah. problema tangon yan. Opo. Kapag tomorrow, nagpabuhi na duman, siyempre madadiretso yan. Mhm. Pag-abot sa Matnog, or pag-abot ng Kamsor, igwa ng signal, tapos na. Patay tayo dyan. Opo. Sige tabi, ARD, thanks for calling and we will get in touch from time to time, tabi. Please, Sir Pio. Thank you Diyos so mabalos, much. kabi. Diyos mabalos. Ingat. Mga tugang, si ARD Vince Nato kan Land Transportation Office Bicol sa iyang mga informasyon. Anong advice tabi, Chief Tech Ramir? Hanap buhay ba muna? O sige, pasok na natin si Al, uda si Angel, tapos mabaybay na kita for a while. Si Angel muna, may dagdag na story dyan sa, okay, si Al, si Pading Al Armario, dyan sa iyang location. Al Armario on the spot report. Kumpadre Al, thanks for waiting. Ipasok muna. Salamat Padim, Dorodampog ang pagkahapon tangon yan. Sa informasyon, pigagad kan sanggunian panglungsod digdi sa Legazpi sa mga universities and iba pang mga pribadong eskwelahan digdi sa Legazpi na magbugtak man sinda nin loading and unloading area o bay tangani na o sa lawag kang sendang teritoryo tanganing dahil na ini makadagdag sa problema man kan traffic digdi sa Legazpi. Ipigpusol iyan ni City Councilor Attorney Boots Lucila o yan hapon sa sendang regular na sesyon. Dahil ang public knowledge naman ang naging problema ta sa traffic, lalo na sa mga tangod kan na eskwelahan, magapoon dyan sa may area kan Bicol University, digdi sa may
Albay District sa may Divine, paminsan, and matindi ning sa may Sentang Dis Academy konminsan sa rush hour. As in, nagkakataon na luwasan na laugan ng mga estudyante, pati na ang University of Santo Tomas Tabi Bade, nagkabarya sa mga eskwela na nasa digdi sa pasar na resolusyon ni City Councilor Butch Lucila. Nasiring na kagadan, ay naprobaran man inikan mga pagiriba sa sanggunian panglunsod. Alagad may plano na tawanin kopya kani ang iba pa mga concerned agencies siring kan CHED ang Department of Education, siring man ang City Government of Legazpi sa pagi man kan Traffic Consultative Council, kasabay na dyan ang PSO PNP, tangani na maging aware sinda, and siyempre ang mga manlaylay na mga eskwelahan na concern para at least na masabutan ninda asiring nagagadaan para makabawas sa traffic na permitang na experience, lalo na kontra saur. Nagkataon na may ralaogan, luwasan ng mga estudyante. Talagang problema ni Legazpi pag-abot sa traffic situation. Tumpak na tumpak. Sige. Yan, dami pa niya ang informasyon. Halis ang Guriang Palunsod, Alarmario, DCGB. Thank you so much man, kumpadreng Al, sa dagdag na istorya. Hali dyan sang Gunian Panlunsod. Diretso kita pa kan istorya. Angel Mustaza on the spot report. Angel, good afternoon. What's happening man? Yes, good afternoon, Sir Pio. Good afternoon po sa mga paraan tabay sa mga dugang tabapong Bareta. Isinaangat na sa sangguniang panglungsod ng Legazpi ni Konsehal Vince Baltasar III ang ordinansa na nagbabawal sa paggamit kan mga cash card kan mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino program sa syudad bilang collateral sa loan o mga utanga. Ang nasabing ordinansa ni Baltazar na enatang ipinasar sa sangguniang panalawigan kan Albay, kan siya nagsilbing board member, kung sa dakol da kaya Sir Pio ang mga nagrereklamo as nare-receive sa grievance redress system tan Pantawid program kan Department of Social Wealth and Development dahil sa mga cash card na ipigtatao kung sa indigdi pinalawag itong mga benepisyo kan ipigtatao kan gobyerno bilang asistensya, ipigsasanglaini kan mga persona kasalida nin certain amount para may pangbakal nin alak, pangpusta sa bulang, asin iba pang sugal. Oras na maaprobaran ini sa Konseho, aapod ang nasabing ordinansa bilang 4-piece Cash Card Protection Act of the City of Legazpi, kung sa tatawan nin penalidad ang mga mabayular digi, ang mga masangla o ang maagsistar kan magsasangla kay ni, kung sa nasa 5,000 pesos ang penalidad, asin pwedeng mapreso nin sarong taon, asin depende sa magiging desisyon tan korte. Tinawanin doon ni Konsehal Baltasar na ang asistensya na dapat na ipigtatao kan gobyerno ang dapat managamito na sa tama. Yan po, Sir Pio, ang mga dagdag tapang pong Bareta, halis sa luwas, Angel Mustaza, DCGB. Thank you so much, Angel. Angel Mustaza on the spot report. Salamat man kan sa ido pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa